Шупашкарта регионти хоккей центрӗ хута кайрӗ. Республика кунӗ тӗлне ку пысӑк парне пулчӗ. Ҫӗнӗ комплекс «Спорт пурнӑҫ норми» федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн тунӑ пӗрремӗш пысӑк объект. Ҫӗнӗ пӑр керменне уҫма республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫитрӗ. Коронавирус инфекцийӗ сарӑласран хӑна-вӗрле пухас темен. Апла пулин те хоккей центрне регион ертӳҫипе пӗрле Раҫҫей спорт министрӗ Олег Матыцин тата Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем Анатолий Аксаковпа Валерий Газаев пахалама пултарчӗҫ. Шупашкарпа вӗсем видеоҫыхӑнӑва тухрӗҫ. Олег Матыцин пирӗн республикӑра спортпа туслашакансен йышӗ ӳссе пынине палӑртрӗ. Ҫак хисеп Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах. Ҫакнашкал центр уҫни вара ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума май парӗ. Кунта ача-пӑча тата ҫамрӑксен хоккей командисем ӑсталӑхне туптама пултарӗҫ. Следж-хоккейла вылякансем валли те пӗтӗм май йӗркеленӗ. Ҫак ӗнтӗ хоккей вылямалли вырӑн кӑна мар, хоккея пӗтӗм енпе аталантарма пултаракан вырӑн пулса тӑчӗ. Ҫакӑнта ялсенчи чӑн малтанах тренерсем килсе вӗренме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне, паллах, ачасене илсе килсе ҫакӑнта мастер-классем ирттерме те май пулӗ. Каласа хӑварас пулать, пирӗн ҫакӑн пек центр ҫӗнӗ хула территорийӗнче строить тума палӑртса хунӑ май проекчӗсем вӗҫленнӗ. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра унта та ҫавӑн пек центр стройкине пуҫлӑпӑр. Ҫӗнӗ пӑр комплексӗ спорт министерствин Олимп резервӗн тӑваттӑмӗш шкулӗн филиалӗ. Унӑн лаптӑкӗ 4000 ытла тӑваткал метр. Пӑр арени куракансем валли трибуна, вӗренӳ класӗсем, тренажер залӗ вырнаҫнӑ унта. Карантин йӗрки вӗҫленсенех ҫурт ача-пӑча сассипе тулӗ. Сӑмах май, тренировкӑсем иртмен вӑхӑтра центрта конькипе ярӑнма кӑмӑллакансене те йышӑнӗҫ. Спорт пурнӑҫ норми федераци проекчӗпе кӑҫал Чӑваш Ене 225 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫа-тенкӗпе Элӗкре халӗ бассейн тӑваҫҫӗ. Спорт шкулӗн футболла вылямалли лаптӑкне ҫӗнетеҫҫӗ. Олимп резервӗн шкулӗсем валли спорт хатӗрӗсем туянаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вячеслав Ильин, Никита Углев.